Helûla şêr û pilinga, zozana hilla û bazan. Namirî her dem jiyanî, jiyana min jî tanî. Sipû bû porê serê te, nebe tu pîrê şavyarî. An weyî ku dayikê bavê dilovan ji bêmiraziya layê xwe dinalî. Serê te gihişte ewran, hezar sal e zar zarî. Xetaba zanayê ser te, bêje ka çima nikarî. Şecera te ve tê xûn birîna gelekî kevnarî. Wekî cotkarê xezalan çi dilalî, çi dikalî. Mabûyî berbendê hêsî. Cejna Newroza xwe girêdayî bi du kesayetên dîrokî û efsaneyî ve ustûreyê dizanin. Yek ji wan Keymûrs e ya Kiyûmers e ku 400 sal pêş zayînê de dema ku diçine şerê Ehrîmen biryar vehe didanên eger em evî şerî de serketin em ê ser girav û tepe û çiya de agirê serketinê wêxin yanî cejna serkeftinê. Ve besa jî dibîtin Keymûrs ev ê şerê li gel Ehrîmen de li ser dikevin, pîroz dibin, ronahî li ser tarîtiyê pîroz dibîtin ve 10 roj mayînê bo 21 Adarê her salê ev ê cejnê digirin ve dêjinê cejna Nehroj. 4 sal piştî wê em rastî kesayeteke du tên ku nav çanda me de ve nav dîroka me de naveke gelek giran heye ew jî Kavêye Hesingir e. Ku Kavêye Hesingir ku dijî Zehak radibin ev jî roja axira Nehrojê ku 21 Adar. Hezar sal e zar zarî, xetaba zanayê ser te, bêje ka çima nikarî. Cegera te re tê xûn birîna gelekî kevnarî. Wekî cotkarê xezalan çi dinalî, çi dikalî. Mabûyî berbendê hêsîrî, ne ciwanî ne jî kalî, te serê xwe kir zivistan, bawerim her dem biharî. Ber piyê te re çem û kanî, eraz av ji te lanî. Dora te bû çem û kanî, tu mîrî, tu sultanî. Na na tu mîrê mîranî, mezinê çiya û xanî. Tu aybekî, tu gorelanî, serferazî, navdarî. Tu agirî gelekî kevnarî. Spas. Çavkeke xurt ji bo Çimen Serheng Ezîz a. Newroz ne tenê rojek e. Newroz îman, stran û deng e. Newroz di dilan de ronî ye. Newroz bihar e û sê reng e. Dest bidin hevdû xwişk û birano. Newroz hatiye, ev cejna me ya pîroz e. Bigirin govendê, ne zû ye dereng e. Newroza Siltanî, dar û gopalê xê hev hilanî, sala kevn û teze ji hev deranî. Biharê, xweş biharê, li dara dinê vê carê adarê. Xwişk û birano bigirin destê yarê, geş bikin, xelat bikin vê adarê. Newroz hat ser sera, wey tu bi xêr hatî taca sera. Û ez aviyê de. de dibêjim tarî çi ye, şev çi ye, nîvro çi ye, xev çi ye. Li meydana mêrxasan Kurd dizane rev çi ye. Hemî rojê ve Newroz cejna ve pîroz. A gurê reqs xwahişa hûn derê derê ne devra. Tenduran cenazı. Gani milad valla billa teran baş daha ne da tırmı zaran kif hem bir yüzüme hem sıkkın. Baş daha valla billa teran aleykum. Bura sıkkın hem. Eva sahnana gişte tekrar neder va. Ana suri gişte bunu. Eva ferhang ve menine qurban eve. Rêvekin bira dayika me giya şehîd qerawî werê insan bikarin agre Nevruzê vêxin. Xwahiş dikim vê derê vala kin bira yara jina vala. Em ji giya şehîd qerawî dixwazin ki warê ser beranî.